Ya da diyeceksin ki ben ameliyat olmalıyım ve bu işten kurtulmalıyım. Ama bak şimdi, eğer maske kullanıp ve bunu sürekli kullanıp tedavi oluyorsa ve buna alıştıysan sorun yok. Ya ben kullanıyorum, ondan sıkıntı yok ama ben ondan tavası oldum. Ben yani normal herkes gibi ben de uyup kalmış şeyleri anlamak istiyorum. Bak şimdi maskenin artısı ne? Bence maskeyi de çok güzel kullanmıyorsun. Arada sırada takıyorsun ya da. Yakın kullanmadım. Yani şimdi bir de mesela maske olduğu zaman şehir dışına her yere giderken maskenle gitmen lazım. Yani maskeyi sürekli kullanman lazım. Öyle maskeyi kafama göre takayım yok. Ve hayat boyu kullanman lazım. Şimdi maskenin avantajı ne? Bir kere ağrısız, sızsız bir işlem. Takıyorsun, uyuyorsun. Bitti gitti. Benim gözlerim görmüyorsa gözlük takıyorum. Bunu dert etmiyorum ama dert etseydim gider lazer yaptırırdım gözlerime, çizdirirdim. Ben bunu tercih ediyorum. Maske de öyle. Eğer maske kullanıp bak mesela yeğenin maske kullanmasına gerek yok. Yeğenin daha basit bir operasyonla tedavi olması mümkün. Ama sizde